Fatalapatu at Samoa, Lau Samoa, Entertainment TV, mai America Samoa, ile nei ko iasto. Ulo i America Samoa le amalanga alemtanga luengo fato angam fainga faiva, ta ia le fiongol min star, la aulia le mali e toa pula te vao le watea Forces Schmidt, ma le tusol se fulu li imtama ita i o le a fainga luenga i America Samoa mo le lua vai aso. O ni sia vai anga fitu fa e le vanu no fai o malo e lua, na fa vai mailan por kalami o le atoa o Samoa, le tufa mai leo te mau aingo Samoa tuto tasi ia te tuile mamanua, e le ngata o le tomai ai o oloa o lo o mawai, fa apena fo i le isi tu. Ai mai se lava il tau mwhainga ia tina e tau mafa ia lava, ta pena penanga, i suinga o le tau matau ulmanga le soifuanga le lumanai, ai o lo lava pe tau mafa ia Samoa na lua e tango lima iai. O le vai aso nei, le o tamua mai ai le au mai leo fai sua e pe un sauno le sunga ia lauli. O le nganga le nei aso ia o le whaatau nuina le mafono. Tato fontanga sa usmia i tutuila nei mamanua i whapena fo ia Samoa i sifo. Tasira nei o pāmoe moena sa whitara noa iai ia tanga lenga whātuanga whainga whaiva ia male tanga lenga whainga whaiva whātuanga i nei ia ono le whasoa lea ia male tulanga whitu whainga lea. E lau whaatino i le so, pāmoe moe mai e tātou whingota. O lea ua se e mao maalia tātou tau whaingo mai Samoa. E au manatua ia le fionga te mai tei whaalia, ia ma kāpeneta ma whainga malo Samoa. Tau tātou whasoa i me oma. E lau a lai le so, o lea na ta ua e lima se lau, faisua na ngina i ruma. Ia le ono se lau lima sifuru meina mai le so. Na mai lava e tau wha oba e lo lava kuani le tutuku. Ia tu maungu mela. O le nganga whaaftaila na leita e au leo whaatino. Tu langa tu wha inga i le vāo mano e lua. Nilika Samoa ia ma Samoa sifo. A wha mai moe ia. Pai pera whaatukula ia le whainga paanga. O le lava o tau mafa, o le manu au tine nā. Ma tātou food system, ma tātou food security, o tau alanga i pēr, i tanga leo mawhātou angam whainga whaiva. A le sofa pito o mafa i whingota, ia o leo amata i. O mafoi o na whaitūlanga o le tātou tilapia. Tātou lima fuafua ma dao, ia o le whasoa fo i lava lera asau. Ai pule atua i nei, i le tātou whainga maro i nei o awhia e mai ai o lo tātia fo i le ngā whono i bovi ma māmoe whasoa mai fo i mōri nei tu o le mai ma wha moe moe na valetas o tātou whasoa i ne wha mautu wai ma mausani ai le ma whatanga o le whasoa tātou tua mo Samoa lua o le ma whoanga na tai au nei e mori le ngā whaftai Tapo ina fo ia tātou mo te nei, sa whainga wā, pa ia tutuira makanua, ia e leto e ngapatau i maina. Na o maua mi au whiau, tau mori mai, whina ngalo. A inga matama, tama mainga, tai nane tu mua mapule, a meshe whainga malo. Whaatino i le so. Na whailo fo el minsta e le na o le paua i lea. Ua tamua i tau mafo le sami, ua ta pena mai fo i whingota e pe o ali ao, malimu fuafua e tufa mai. Mai olo taatia fo ile malienga le whaasafua mai lea o manu pālangi pe o povi mamamoe li taimi lava ta pena toai America Samoa o le afa au o mai fo ina o loa mo le nei tu o Samoa o le taunu unga o whaatalonoanga le ato o Samoa. O le tele o taimi o le amata i tuai ia vaenga o ngā tai whale o tutuila e mawhai ona whaafai le ai whingota mai Samoa e pe ona iei whai sua mai si o loa muli mai pe tai o le whetu whae o sila fia le isi tu tāu o le maftanga lua vai aso a au whai ngā renga ia o le whaasau whai sua i Amerika Samoa le ua mapuane i le sami whaasau i le alo i whanga alu mo le teimi nei o mata i tu ai whingota o tāu o ta itasi tau sanga le mātua o whai sua le ua iai ai whaatalitali sa ia mawhai ona te ena e lātou fili o le sami pe o whee maisi tālu o mua pe o lātou o tingi ona foto ama faile ona ave itua mapusa o lo fa faile le ai le taimi nei
Tala mai Amerika Samoa, wu wha maonia le ese pe mita o le minista langolango le mtanga luengo leo ma falpuipui e Samoa. Le fionga pulea i whasavalu whai mata sua. Le ena malanga mai Amerika Samoa e se taimi amtanga o le masina nei. O li potia le Samoa News i tutuila le wha maonia le loia sili le malo Amerika Samoa. I lungo KVCK TV whai nu ule leifa le fatuala ili mautu. Le malanga mai o le tangata nu ule o Samoa i le waalele le Samoa Airways. Matau nu ul mlai waalele i tafuna e tuso le valu li tai au. Ele iei sona pe mita tolus fuluaso. A ele iei fo isona pe mita fituaso. Po o se whaatananga o le pe mita fituaso pe o le OK board. A o le i tau nu umai i tutuila. Tusa lava pena whaalilon tusa fulau whaapitoa le diplomatic passport. Sa tau lava na usta ia tu la fono fumlanga inga mwhaiau na ufale mai Amerika Samoa i le whaalinga le loia sili. Malipati ai, whaatu esel pulengo le Samoa Airways le sunga whaua o whaatu Tanielu. Ma le official malo Samoa i le multa ia le tu la fono i le aso tolu o Novema lua o lua tolu whaatau le whainga mlanga le whaipule. I le taun ungo le Associate Company valele a Samoa le Samoa Airways. Ua wha malolo ai le taitai o le malo le palemia ia le fionga le whaipule ma ilona tauwhinga minista langolango o le mtanga luengo leo ma whale pui mo le taimi nei. Inisi o talawang au sia le tamaitai o nuu tui le whano o le team Samoa i ta'alonga le Pasifika i Solomona le tongi pulu mamafa i le tongi mamau sili lea ua maua e Samoa i le sefulu fitu tesima le tolu whamita. Wasili atu i wha maunga sefulu ono tesima le ivalua le tamaitai tonga lena tongi i ta'alonga la Haiti a le Pasifika i Palau o le luafe malelima. O le mitanga mo le fo ialo Samoa ai o le tunu umlanta apua inga ma iata uatu i le ofisa o wha maunga me tupu i taimi o ta'alonga le Pasifika. E alu ma le fatu atoa iai lana tongi mamao lea o lana tongi mulimuli lava lea na matua tuu iai le malosi na te mawhaia ma whaafta iai i taunu unga wa iai. Peitai, o mol mawina mai foi, le pine mautinoa le au whaafai ma le taunu unga o le taunu whainga te maitai o vai moia mali e toa Ribli le tu unga taito tasi na ia mawai le pine apa memea o se whaaya lea mo Samoa. Hi everyone, thank you so much for the support. Sorry I wasn't gold, but still, this is awesome. Congratulations. I love it, thank you. I'll support. Very grateful and yeah. Mai sa wha pena fo i tu unga taito lua na la panga ai mal tu maitai Elizabeth Rash se fulu fitu tau sanga mtua mo le si fo i pine apa mea i tu unga whaipanga. Peita i tu unga taito tasi mo Miss Ribley e 5 tu unga na mua ai mai le sfutasi i tu unga ia na lato tau vama iai matangata Samoa lato pine i ta'alonga Olimpeka Australia ma fiti i le luafe lua sfulu. O talanoa ai le pule o le au i le pepa o whaamtalanga Fritz Rash i le whaangai e tia o lona tangata le taunu unga o lea fo i vaenga o ta'alonga Samoa ai maisa le au tu wa whaila ai o lo whaatalitali pea se taunu unga o lea lava ta'alonga wa whaila le vai sonei e tutu ai e Roni Leilua ma Vito Leo i amawhana. Mai lava i ta'alonga le Pasifika, ua toe sau whai ai nei Samoa i le tūlanga whai le whaatūlanga ino o pine maua tunu o taitasi i ta'alonga le Pasifika. O le vai aso whai ule nei o ta'alonga ma o se tūlanga maua lunga o lo i ai tau sine o ngā alo ma whanau. Leo wala tau au sia pine aura i lua sefulu ma le walu, se fulu ono pine siliva, ma le se fulu tolu pine apa me mea, ma o lo o tau whao lava matahiti i le tūlanga tolu. O le isi pini auro wha o popo Samoa na maua le tamaitai o eteline te raa i le ta'alonga o le powerlifting. Fatasi ai ma le sunga tani ki. Na ia maua le pini apa me mea o le tu unga tamo e se lau mitali. And they're away this time. The two Australians have got away well. Kennedy going good at the moment. Got a great start. He's beginning to assert himself through the middle stages. And here comes Law. Law in lane number 7 got him. Kennedy. O lo pinisinia pea ni ko le tonia tūlanga lua au Italia tahiti li tūlanga tolu ma Samoa li tūlanga wha
mai mawalunga le whaatuatuanga tapua inga le tunu e ono tele nisi tatou pine whaopopo I ta alonga o lo tutoi. Wata mwana ala Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei aso e manuia tau manga o Kitoi.